अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 23 tarík August 2024, ziín Mongdú mari bonóiyoré táikke dé Rohingya híinottún saái saáiyoré Mog bagiye Rohingya lizar goi dé híinodda ar ziín Military Council odda Mog bagir torfóttun Rohingya koumor kélaf crime goijjé dé híinor babote Mechanism Team odda Amnesty International or torfóttun hoiyé dé híinodda ar Military Council odda siyasi party ókkolor dormiyanit mocuwara soledde iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Ziyán niki Mongdú town asé, yíanor mari Military Council or member ókkol asé dé hítara. Ziyán niki Miyoma town yekkuak, baade Kayandem, baade Mongnifara, Bomufara asé dé héçe. Ziín Mog bagi asé hítara goto macór 4 tarík lótiyoré, e macór 4 tarík lótiyoré endilla zaga loiyoré híinottún bair goríbolla military ye kucíc gorédde yíanoré dahá za. Ziín niki zaga híinor mare RSO r member ókkolodda Military Council ot góille dé ítara Augustor 4 tarík lótiyoré beca diya Bangladecór héçake dáiye goi dé beggíline zane, kintu ziín niki nojuwan fuain ókkol asé hítararé Mog bagi asé dé hítara saái saáiyoré dóriyoré lizar goi, ar ziín gór sára bari sára óiyoré endilla zaga ókkolor mari sára loi dé héçe. Kayandem odda baade Mongnifarar ziín niki Rohingya ókkol asé, ítararé alok goríyoré rakí baade hítarattún ziín nojuwan fuain ókkol asé, ítararé dóri dóriyoré Mog bagiye lizar goi dé yíanoré yó zana giyé. Ar Mongdúr town or mare endilla beca beci zaga ókkolor mare sára loiyé dé héçe. Ziín niki fara ókkol asé, fara híinottún kessú kessú Mog bagiye zimmadari diyé, ar zimmadari diyoré ARSA, RSO, ARA, Mog bagi ziín niki asé ítara. Ítara loiyoré millé dé hítararé dóribolla Mog bagiye order donor baade fara mare zimmadari diyé dé ítara. Tará ziín niki banaiyó dé raikké dé hítara, tarár tabbe ókkol asé dé hítarar torfóttun. Ítare dóre, uitare dóre, mone hoó dé hítare dóriyoré Mog bagir hañsé gosái dé beca diya mare, ziín Rohingya ókkol nojuwan lekáfora goijjé dé, baade Borma hotá, Mog hotá zane dé hítararé, yáto ar hudún ziín thiañ foicá wala manúic asé dé hítararé, ar ziín niki maiyafuain ókkol lekáfora hotábattára zane dé hítararé dóriyoré lizai endilla beca beci zulum ókkol gorér. Ar ziín niki endilla military loi millé dé hítara dáiye goi dé beggírile zanilé yó ehón ziín niki dórer iín cúde bana thiañ gunári loibolla adda Mog bagir dhor foida goríbolla gorédde buli hoiyóre yó hoór. Hás gorí Kayandem odda Mog bagiye Mongnifarar ziín Rohingyar nojuwan ókkol asé, ítararé dórer, ar dóriyoré ítararé beca beci mara dóra gorí goríyoré sáik gorér, ar honó donottú hosúri no táile yó héndilla hosúri kobul gorábar ar ítarar janor odda beca beci sintat asé buli hoói, tarár femili ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó zana zar. Ar yar age zendilla military ye goittó, héttun aró dhabol hotornak goríyoré Mog bagiye gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Military Council asé, hítara dá Mog bagiye nathok zibá Bútidhong mare goijjíl híbaré ehón cúru goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Goto hailla háñzinna 4 bazi lótiyoré ziín Mongdú town asé, iín mare mukabela goré fán goríyoré Ruáingga ókkolór fara ókkol furai dedde, yíanoré endilla Bangladecór héçe agottú Teknafottú dá oin zolodde híin dahá zar. Ar ziyán niki Faiyazi Fara buli hoó, iyóre Mongdu town or mazé asé, yíanor mazé ziín military council asé, híta Raijja Thulin Y12 asé de híin loiyódda, ar 5 lombor Nakakate híin ziyán niki asé, yíanottún dhoóñr dhoóñr bom ókkol mariyóre, endilla Faiyazi Fara hoó de yíanoré furai diyé de buli hoó, Mogor hóbor ókkolor mazé lekédde, yíanoré yó zana giyé, ar de niki military council member ókkol asé, ítara loi Mog bagir dormiyanir mazé ehón becá becí mukabela ókkol ódde héçe tará átiyar maredde híin foriyóre furedde buli hoiyóre hoór, kintu Mog bagiye uggúaye maredde endilla dahá nozar buli hoó Mogor hóbor ókkolor mazé leké. Eha Mongdu furedde híin duróttu udda dahá zar zendilla niki townor Borbazaror Dhaki, baade Sitila, baade Noyafara ziín niki asé, iínor mazé ziín Mog bagir de military dormiyanit becá becí mukabela ókkol ónor zoriya dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol forer, ar ziyán niki Siddafarar Bangladecór ziyán Bunji Chong asé, híyanot da baade ziín Wendeng ókkolor asong asé, baade BAG Yung asé de, ar INGO ziín niki asé, híinor rum ziín niki asé, baade mosjid ókkol asé de, híinor mazé military ye zaga loi, Mog bagir loi mukabela gorér hoór. Yáni iínoré edda furai dibolla buliyóre Mog bagiye ibá ekkán plan, yáni mosjid, modorosa ar INGO r office ókkol, UNHCR r office ókkol ziín niki asé, iínot zaga loiyé hoiyé mani, híinor mazé Mog bagiye maille hosurit nofore fán, iíno hudun uggúa tactic estemal gorér. Baade ziyán niki Kayandai ye kúa nai, baade Lamar Fara, baade Foyazi Fara ziín niki asé, iínor mazé ARSA r member ókkol becá becí zaga loiyóre asé buli hoiyóre yó hoilé kintu ARSA r member ókkol Mongdu town-ottún niyoli giyé de bicí deri óiye buli hoi, Mongduttún Ruáingga ókkole hoiyé de tákile yó, zibá niki ARSA r hosúri asé ibáre Moge bána ziyán niki diya fore yían lagatar tazzé kiyanore mariyore soledde yíanore yó dahá zar. Ar ziín niki Mongdur uñsol uñsol gór ókkol asé, mosjid ókkol asé, iskul ókkol asé, iínor mazé tará zaga loiyore Mog bagir loi mukabela gorér buli hoi, héndilla Mongduttún hoiyé buli hoi, ítara townor bútottu hoiyé buli hoiyore lekíle yó. Ehón townor bútore honó uggúa Ruáingga nai, kiyólla hoilé añára information loite idda becá bicí muckil ói zargói, kiyólla townor bútore honó uggúa Ruáingga táito node. Ar kessú tákile híin guli háiye de ítara tákile yó tará dola bóta tákiyore honó dhilla goríyore asé. Ar ziyán niki Ruáinggar fara ókkol asé de, iínor mazé Mog bagiye zaga lofélaiyé loiyore, ehón military iínor mazé bom maribó, furi giyé goi, en goijjé. Ítara de niki Bútidongor mazé mabela ókkol goijjé, ítarattú to ehón saman áñçaiyé óiye. Ze faraginor saman áñçaiyé óiye fara yíanore Mog bagiye sai sitiyore furai de féle de yíanore yó zana giyé. Ar de niki Mog bagir hóbor asé, híba mutabek 15 tarikká háñzinna 4 bazi yó ARSA loiyore ze niki Mog bagi asé, ítarar dormiyanit mukabela óiye buli hoiyore, zibá Border News Agency asé, ibá mazé leké de yíanore yó dahá zar. Ar ze niki Ruáingga ókkolor uore Arkanor mazé aijja 7 bosór foijjonto lagatar military fare, Mog bagiye fare zulum gorí aiyé de híin aijjó soler, ar híinor babote azadir sáte saik goríbolla UN or torfóttun zimmadari diyé de, zibá niki IIMM asé, íbar uggwá Nicholas Koumjian or torfóttun report uggwá niyalaiyé de híba mutabek zana giyé. Arkanor mazé Ruáingga ókkolore Bangladecor mazé daibi óilla mojbur goijjé de héndilla yó 7 bosór óigiyoi goi, ar fúañti fúañti bútore asé de híinor yó lagatar zulum ottasari ókkol gorát asé, ar zulum goijjé de híin hítara zulum goijjé de híinor mazé sáza no foonor zoriya híanor faida hísafe lagatar tarár torfóttun zulum ottasari ókkol gorér, ar zentará zulum gorér ítarare duniyar torfóttun sáza no de dói degile tará aró zid goríyore bec gorí manúic ókkol mara dóra goríbo de yíanolla mamela ínoré ruká foribó. Ar Ruáingga koumor uore ziín niki zulúm ottasari ókkol óiye, híin ammare zetará zimmadar asé, dhoóñr zimmadar ar order diyé de ítara, order di gorá faiyé de ítara, ar thémmu ókkol, ar ziín niki head speech ókkol hoóiyoré, lou fálda de hotá ókkol hoóiyoré, fózzat bazaibólla kucíc goijjé de ítara, zedún niki asé, ítarar hélaf sóbut fottor ókkol dola goríyoré, ICC mare, ICJ mare, Argentina kuthor mare foóñsai diyé buli hoiyóre Nicolas Conjianor torfóttun hoiyé, yíanolla buliyóre zetará zulúmor hódoré baáir gorí felaiyé de ítararé duniyar torfóttun sáza dibolla buliyóre añáre sóbut fottor dola goríbolla zimmadari diyé de híinot aññí sóbut fottor becá bicí dola gorí, ziín niki kut hásari ókkol asé, ítarar héçe diyí buli hoi elannama niyalaiyé, aró ziín niki Ruáingga basiyot asé de ítarar yó hefazot goríbolla duniyaré dorhás goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar zibá niki Amnesty International asé, íbar torfóttun hoódde Arkanor mare ehón ziín niki Ruáingga koumor uore zulúm gorér, héçe becá bicí Ruáingga azi zargói, mori zargói, furi zargói de íin 2017ttún aró hóraf goríyoré zulúm gorér, ar héttun aró bicí hóraf ói zargói buli hoiyóre tarár torfóttun elannama niyalaiyé de héçe hoiyé. Ar Ruáingga koum ziín niki asé, ítara jinosaid háiye de aijja 7 bosór óigiyé goi, ar 7 bosór óiye de híbar thaim aái zargói de héndilla fúañti fúañti Arkanor bútore endilla dhor lage de ham ókkol ar ammúko de endilla zulúm ókkol dahá zar, yíanolla Ruáinggar maiyafuain, morotfuain, gurafuain din bodin mara hár, ar thoónor bútore Ruáingga sára thoón boni giyé goi, ar Ruáinggar histori dá Ruáinggar ziín niki nicána ókkol asé, iínoré dá sáf gorí felaibólla endilla entezam gorér. Ar Ruáinggar códori, hefazoti entezam, háibar loibar ze kessú asé, iín beggílin hótom gorí felaiyóre Bangladecór bodhar hañsar mare becá bicí Ruáingga ókkol ózi táikke héçe bútottun kessú Ruáingga Bangladecór mare aiyóre sáraiyó loiyé de héndilla asé buli hoi. Bormar babote Amnesty Internationalor torfóttun risarc gorédde Joe Freeman hoóde íbar torfóttun hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Aró híbaye hoódde ziín niki Bormar bútore 100 bosór foijjonto zulúm gorí aiyé de héndilla bec goijjé de 2017 mare ziín niki torika banaiyóre Ruáingga koumor uore zulúm goijjé, íinoré torika híba ehón Mog bagi yó ar military council ó dinuwai miliyóre torika híbar hódode estemal gorér. Ar Ruáingga ókkol yó loráir mare cámil óibolla bolazuri thani thani nojuwan ókkol ó lizar goi. Ar Arkanor mare dá Borma agagura házar házar pablik ókkol gór sára bari sára ói giyé goi. Ar pablik ókkolore kanunor bari zulum ottasari ókkol gorí beca beci mari felaiyé de héndilla híinore joldittú joldi tiya gora foribó. Ar duniyar hána finar modotor kanun zibá asé híbare Mog bagi ók yáto military council ók beggúnottún izzot gora foribó. Yáto héndilla decór bútore zedún niki átiyar dóijje de party ókkol asé yáto military council asé, ítara ziín niki crime ókkol pablik ókkolor hélaf goijjé, iínor hélaf hámaka kanuni torika loiyóre saik gorí sóiyi action loonnan zoruri óiye buli hoiyé. Ar Arkanor mare hás gorí Butidong town ziyán niki asé, yíanor mare 17 tarík lotiyóre ze zulum min goijjé, iínor mare beca beci Ruáingar gór ókkol agottún lut gorí felaiyé, lut gorí furai di felaiyé, baade házar házar Ruáinga ókkol mari felaiyé. Ogos macor 5 taríkka Arkanor ziyán Mongdo town asé, yíanor mareyó 300-or uore foijjonto Ruáinga daibi óilla tola óiye de héçe mari felaiyé. Aró héndilla din bodin sair zon, fañs zon, 10 zon héndilla morer, ar 20 zon, 30 zon héndilla gorí goríyóre zohóm ódde beca beci asé. Ar ehón gór sára bari sára óiye de híinoreyó ebbar yíanot, arbar uánot, arbar híanot héndilla gorí goríyóre aró héçe bútottún basi basiyóre nojuwanín lizai loráir mare dhál hísabe estemal goríbolla Mog bagiye kucíc gorér buli hoiyóre Amnesty Internationalor torfóttun hoiyé. Ar iín hámaka tiya gora foribó, noóile duniyattú zaiyóre Ruáinga koumore hefazot goríbar thaim aigiyé goi, deri óile Rohingya koum beca beci moribó buli hoiyóre Amnesty International or torfóttun duniyare dorhás goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ar Bormar mazé edún fosad solodde, anatin goronor baade endilla fosad ókkol ziín niki asé, iínoré hótom goríyoré military ye kanun thík goijjé dé iínoré kanuni banaibólla, Bormar bútore uggúa bút goríbolla military council or torfóttun kucíc gorédde éçe. Zibá niki Ngeincheye committee asé, ibá dá, ziín niki Bormar bútore siyasi party ókkol asé, itará dormiyani mazé 21 tarikka lotiyóre mocuwara cúru óiye dé, yíanoré dahá giyé, ziín niki military council asé, hítarar torfóttun Amyotha Hlunnwiye ne Ngeincheye Posomu Inaye committee asé dé, híba dá Naingiye party ókkol loiyóre 21 tarikka lotiyóre uggúa Naypyidaw zibá niki Bohok Thanacho asé, yíanor mazé uggúa mocuwara goijjé, ar mocuwara híbar mazé ziín niki milai dibar committee dá siyasi party ókkolor dormiyani mazé mocuwara goijjé dé héçe, híinor uggúa Thwin Thwin Naung dá ar híinor member ókkol ar siyasi party ókkolor ziín niki uggúa Athwemo asé, itará yó zai dol óiye ar zibá niki Arkanor Yekhain Usom party uggúa zibá niki Doctor Kwe Mong asé, híte dá ar kessú kuzule ókkol ar kessú zimmadar ókkol mocuwara híbar mazé uiththé buli hoiyóre 22 tarikka Doctor Kwe Mong or torfóttun elan goijjé. Aró ziín niki Bormar bútoror endilla siyasi party dá military dormiyani mazé fosad hótom goríbolla buli zibá uggúa mocuwara gorér, ibár mazé zibá niki 2008 or kanun asé, ibáre zetodin foijjonto báñgi no fele ar báñgiyóre military re siyasi duniyattún zettún niki baáre mela no mare, hétun foijjonto honó ettór mazé Bormar mazé siyasi party ókkolor mocuwara kamiyab no óibo. Kiyólla hoilé, e party ziín niki, party Naingiye ziín niki asé, itará loiyóre ham no óibo, ziín niki toloiye gorédde átiyar dóijje dé party ókkol asé, itarár yó golaiyóre mocuwara gorá óile tói baade ham óibo, ar mocuwara goittó mone óile itará 2008 or kanunoré no mane dé hísafe 2008 or kanunoré báñgi felai, zibá niki military ye 50% foijjonto parliament or mazé seat loiyóre boi táikke, ibá hótom goríyoré zero zero loiyóre direct public or hókumot banadde óito gile héndilla mocuwara hín fas óibo, noóile bos bana pumpo goré fán óibo dé buli hoiyóre beca beci siyasoti party ókkolor torfóttun hoódde yíanoré dahá zar. Ar military r torfóttun endilla Cinaye zendilla hoór íba mutabek goríyoré bút goráibolla kucíc gorédde yíanoré dahá zar. Kintu átiyar dóijje dé party itará hoódde ki military rule siyasoti hálotor mazé ek fúça no táa foribó, military ye bos bana decóre hefazot goríbolla tái faribó dé, oinno kessú no faribó buli hoiyóre lagatar tarár moksod ziín asé iínoré fura goríbolla tarár loiyóre larái gorédde yíanoré yó dahá zar. Kintu héçe bútore Rohingya koumoré tará bukot bazai no loi bos bana duniyar support faibolla buliyóre bóut dhilla nathok ókkol gorédde yíanoré yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor dé eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.